Mau amanenedwa kuti kukhala ndi ulumali sinde kuti sungakwanise kuchita zinthu zosiyana-siyana zimene munthu amachita moyo. Ndipo mkhoza udaoneka kuti zotheka bwanji. Tabwera ndi nkhani pano pa V&V Media Solutions TV imene ndiyochitisa chidwi kwambiri ya msungwana wina Cynthia amene ndi waulumali amene alibe mikono koma amakwanisa kulemba, ndipo kuti tione zolemba zake simungakhulupirire nena kuti zolemba zimenezo amagwiritsa ntchito mapazi. Nde ife a V&V Media Solutions TV takutengerani mu boma la Dowa mosogozedwa ndi anzathu a Need Students Aid amene cholinga chawo ndi kuthandiza ophunzira osiyanasiyana msukulu zosiyanasiyana amene akukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Andisa ataona msungwana ameneyi anachiona chabwino nena kuti apite akacheze naye msungwana ameneyi ndikathandizo kochepa kamene angakwanise kunena kuti anthandize msungwana ameneyi. Pali pano ticheza ndi makolo a msungwana ameneyi komanso msungwana amene ticheze naye timve kunena kuti moyo wake wa tsiku ndi tsiku umayenda bwanji, maphunziro ake amayenda bwanji, nanga akakhala ku sukulu nkhani yolemba amalemba motani. Ndangufuna nena kuti amagwiritsa ntchito mapazi. Mwina timuwuza nena kuti alembe tione kunena kuti amachita motani. Ndete ndithu tikhala limodzi. Pakati pano ndili ndi makolo a msungwana ameneyo atifotokoza amene ntchito imakhalira yosamalira msungwana ameneyo. Chabwino takupezani pano pa khomo pano. Choyambira mwina tidziwe kuti ndi banja la ndani? Lino ni banja la Mr. Moyo. Kumene kuli mwana kupeseka mwana otchedwa dzina lake Cynthia. Ndithudi. Chabwino mboma la Dowa muzi uno ni muzi wanji komanso mfumu yaikulu ndani bambo? Kuno nditi enkukula muzi mwa Masinja boma la Dowa. Ndithu. Tabwera kuno monga mene mafotokozana kuti tabwera kuno ndi abungwe la Need Students Aid, bungwe limene limathandiza ana amene ali msukulu zosiyanasiyana ku primary, secondary komanso university, amene ataona msungwanayi pa samba la mchezo anaona ndithu akulemba, anaona nena kuti ifeyo ngati bungwe limene limathandiza anapoona sonena kuti ali ku sukulu tikacheze naye tikaone na kuti mavuto ake ndotani ku sukulu komanso tione una kuti tithandiza motani. Choyambira mwina tifunse mayi pano pa khomo mwina moyo wake umakhala otani? Zikomo kwambiri. Monga amene mwafunsamo pano pa khomo, Cynthia amapita ku sukulu nthawi yonse, koma mu nthawi ino ngati yavula pamene amaphunzira Cynthia pali mtunda waukulu. Nde tsiku lililonse amaonekabe otopa ulaka amachoka ku sukulu fonera kuti amayenda mtundawo ali wapasi. Komabe achimamukhalira chotani chovuta. Ndeni nthawi inonso ya mvula amakhalabe kuti mvula ija ikayamba chifukwa sangathe kuthamanga kuthawa mvula ija, amangoyenda anzake onse amatha kumusiya. Zimadalirabe ngati ife makolo tili pafupi tipite tikamutani tikamuchingamire kuti tikamutenge. Ndithudi. Bambo kumeneko? Mwina kumbali ina kaya kumsamalira nkhani ya zakudya ndi zotero zimayenda bwanji? Ngati kumoyo tsiku ndi tsiku chakudya ndi masiku ano ndiyovuta ndithu. Komanso ngati kwa iyeyi kuti aje ndi kuti amayi akewa muchokera mmene munthu mwana akabadwa atimamba kumudyetsa koma sadzasiya chifukwa mpaka adzakula akumudyetsabe chifukwa ilu mpakira sima kumnyamira tinthongo ting'ono moyo tsiku ndi tsiku. Ndimene amakhala mwana ameneyi moyo tsiku ndi tsiku pakhomo pathu pano. Zikomo kwambiri. Moti chakudya mayi machita kumudyetsa? Mwana ameneyi chakudya nimachita kumudyetsa, nimamenyera ndithu ngati mmene limachitira mwana wang'ono. Sindisiyabe ndipo ndimene nimamudyetsera ndithu. Ndiye kuti olo kusamba nimachita chotani chomusambika. Ndithudi olo kunchapira nimamuchapira ndithu. Zedi. Pamene ali ku sukulu sakumana ndi mavuto osiyanasiyana mwina anzake mwina kumamusala kaya mwina kumamuseka ndi zina zotero bambo mwina? Ngati kumasiku ayambirirako mavuto amene amatuza ndithu kuti akumuseka chomanda manjecho ndi zina choncho mamunyoza ndi mmene alilimu. Komabe pang'ono ndi pang'ono anazolowera oti akukhalabe komanso anzake aja afanachiza ndirazo kuti munthu ndi mmene alili. Ndithu. Zikomo kwambiri. Athokoza kwambiri. Mwina ticheze ndi nsikana amene Cynthia. Cynthia uli bwanji? Bwino kayi. Uli Sunday chani? 6. Sunday 6. tili mnyengo ya holiday pompano anthu akhala kubwerera ku school. Situ zamene sukulu zimasekedwa.
unakhonza mayeso ndakhoza unakhala namba chani 16 unayesesa twete eh ngasi pano munali mu anthu angati kuti ukhale pa namba 16 259 259 khala namba 16 anakhonza anthu ambiri anthu 20 anthu 20 unayesesa kwambiri ndiwanzereti ndi timamva kunena kuti umalemba kugwisa ntchito mapazi mwina anthu akadakonda akadaona kunena kuti mmene umalembera zimatani ndi timafuna kunena kuti pakadali pano mwina anthu aone ukulemba. Walembatu chizungu akuti my name is Cynthia Moyo, I live at Masinja village, I learn at Chivala ndi Chivala eti akuti I learn at Chivala school, I want to be a nurse. Wow, umafuna kuzakhala nurse? Chifukwa chani umafuna kuzakhala nurse? Mafuna zathandiza anthu odwala. Umafuna zathandiza anthu odwala. Ndaona tu walemba chizungu so malemba kwambiri nkuyankhula komwe zosangalatsa kwambiri. Makolo amanena kuti poyambirira anthu ku school ananzako mwina amakusala zimene zinakupangisa kunena kuti mwina ukhale ndi maganizo osiya sukulu kapena zinakupangisa kuti ulimbikirebe? Zinandipangitsa kuti nilimbikirebe. Sunaganiza kunena kuti mwina ngati anzanga kundisala mwina neyo ndiosiyana mwina ndingosiya sukulu panjira ngati mene anthu ena amaganizira? Ndaona kuti nditasiya sizidzandithandiza. Moti ufunitsisa kwambiri kuti uzakhale nesi? Umapanga zotani kunena kuti pambali polimbikira umayesa kumafusafusa anthu ena kaya aphunzitsi kuti ndichite zotani kuti ndizakwanise zimenezi? Nimafusa. Moti uzakhala ukonda kwambiri uzakhala nesi? Chamwe athokoza kwambiri. Hayi amalawi mmene akufotokozera Cynthia mwini wake taona mmene akulembera handwriting imene mwina anthu ena amene timakwanisa kulembera manja sitingalembe zooneka bwino choncho. Akulemba bwino komanso chizungu. Wakhonza mayeso klasi imene ali ndi ana 200 chakuti okhoza kukhala ana 20 iye nkukhala mgulu anthu okhonzalo ndi zinthu zimene tikuyenera kuchita nazo chidwi kwambiri poona unena kuti anthu ena mwina amabwerera mbuyo chifukwa cha maulumali osiyanasiyana kwa mwina akwanisa kulemba. Cynthia watifotokozana kuti pambali pa ulumali umene ali nawo pambali pa mavuto amene amakumana nawo koma akufunisisa ndithu kunena kuti azakhale nesi ndipo akulimbikira kufusafusa kunena kuti ndipange bwanji kuti zimene zitheke koma monga amene makolo afotokozana kuti pena chithandizo chikumasowa zikufunikira anthu amene tingakwanise kunthandiza msungwana amene kunena kuti maphunziro ake ayende mosavuta. Ndi tisayiwale kuti tabwera kuno ndi anzathu a bungwe la Needy Students Aid amene amakhala kuthandizanso anthu osiyanasiyana. Iwo ayesesa ndithu mbali yawo apereka zinthu zosiyanasiyana zimene afuna kunena kuti zithandize kwa ifenso amene tingakwanise popeza zinthu zimatheka ndi kuthandizana. Ifenso tikhoza kuthandiza ndi bungwe limene la NESA kunthandiza msungwana amene kunena kuti masomphenya ake akwaniritsidwe.